Enw fy nghymeriad i ydy Kyrg, a mae hi yn ymgorfforiad o'r wlad Kyrgyzstan sydd allan yn y dwyrain canol. Felly, sialens, dwi'n meddwl i unrhyw actor trio ymgorffori gwlad mewn i'w cymeriad nhw, ond beth sydd yn hanfodol yn stori Kyrg ydy ffordd mae hi'n chwilio am ei hannibyniaeth hi. Wrth gwrs, Kyrgyzstan, mi oedd o yn rhan o'r Undeb Sofietaidd tan 1991, a ers hynny mae Kyrgyzstan fel gwlad wedi bod yn annibynnol sydd yn rheoli hun. Ond mae dylanwadau gwledydd eraill arni yn gry. Mae Rwsia dal i fod yn cadw llygad nhw ar Kyrgyzstan, a mae'r Americanwyr yn defnyddio Kyrgyzstan fel ffordd o fynd draw i Afghanistan. Felly, be mae'r ddrama'n gwneud i ymgorffori'r holl wledydd yma fel cymeriadau cig gwaed, a beth sy'n hanfodol am stori Kyrg ydy pwy mae hi fod i ymddiried ynddo, Rys neu Sam, sef ymgorfforiad o'r Unol Daleithiau, a pwy sy'n mynd i helpu hi wyreddi breuddwydion hi yn y pen draw a bod yn hollol annibynnol ar ei thraed ei hun, mewn ffordd.